Ah ben bravo! Bravo! Moi cette semaine j'avais prévu d'aller chez Primark pour acheter un pull moche pour participer au championnat du monde à Albi, et qu'est-ce que j'apprends? À Toulouse, découvrant que son rockeur amoureux est un homme et pas une femme, il saute par le balcon du 4e étage. Vous avez oublié quelque chose! Ah ben c'est un peu comme Roméo et Juliette. Enfin, Roméo et Julien. Après moi j'ai rien contre les hommes qui s'habillent en femme, hein. Chacun fait bien ce qu'il veut. Bon, moi je sais pourquoi le mec il s'est enfui du balcon. J'ai mené ma petite enquête. L'homme travesti portait en fait une robe de la marque Desigual. Ouais, là du coup on comprend. Non mais une robe Desigual, tu peux vomir dessus, tu sais plus où est la tâche. Moi je suis sûr que la robe Desigual, c'est une invention bordelaise. Nom de Zeus! Ah tiens, en parlant de Bordeaux, le Front de Libération Bordeluche veut rebaptiser la barrière de Paris à Toulouse en barrière de Bordeaux. Eh, hey, tiens-moi ça petit. Pour moi, il y a déclaration de guerre. Bon, c'est quand même rigolo. Et moi j'aime bien cette guéguerre entre Toulouse et Bordeaux. Ça me permet de faire des vannes. J'en connais pas personnellement, mais les Bordelais, c'est tous des... Et voilà, on y est. Winter is coming. Et là, c'est parti pour la valse des petites phrases. Fait frisquet, hein. Petite raclette. J'ai mis une petite laine. Allez, vivement le mois de juin, hein. Petite raclette. Non, non, je te fais pas la bise. Ah non, je suis pas malade, non. Non, juste que je t'aime pas. Qu'est-ce que c'est que ça, hein? Ah oui, oui, si, si. Du 1er au 4 novembre, les araignées géantes de la machine débarquent dans les rues de Toulouse. Toutes les infos sur le site actu.fr. Et puis nous, on est toujours en spectacle au 3T. Hein? Ah non, j'ai pas peur des araignées, non. Ah non, je le jure. Sur la tête d'un Bordelais. Les Bordelais, ils sont tous méchants. Même si j'en connais pas personnellement. Les Bordelais, elles sont toutes tordues. Même si pour ma part, j'en ai jamais vu.